nilitum kar bilo chali asong hin pen nalitum phangke bitung uphan nange pha pen nalitum aporting pen ke ban theke pot nalitum uphan kachuro pajilo mate kurban pajilo nilimen ramsing tokbi KSA Central Committee General Secretary Jamson Timong Aro lapen lapolang ni arsong tiso KSA Klembangku lasi nilitum pini kar bilo chali asong hin pen tong sekot pen kupi bosi phangke ameke phanang kokma lakalalo patumi ni phai krihini arni KSA Deputy Committee amepu Biswanath Phangcho lapen Finance Secretary KSA Deputy Committee Alex Bay alang tu aphan mane labangso dokmuka lapen Dimapur adak labangso Poland mane krong kriya towar aputhak ki ongdung atum piniani anda compensation sonong lelang alang itu kemana bangke hiti long le kecepatan nunang kemana itu bangke metang ahema baria long le kecepatan nunang langsung si ongdung atum piniani anda alang atum compensation kecelong dia tangka kelong le itu ulang langsung put halam si kedam tanga ciklo usame postering penaan nang kurilo langsung penjualan tumbang di polisi komite tumbang asap so kasih cakap orang doko jone kacesong dewang dewang kita lo lapen aku nithong ni perang ala tumbang aku postering kakori pen aku kacesong asayang deng kita boje pana cisik jedang pon lo langsung cisik jedang pon banguhot kedam tang aciklo bosame postaran na insek lap langsung diteklong lo engke patumi dik Islam tu langsung si teklong lo, lase alang itu la Biswanath Phangcho Deputy Committee President lapen Alex Bay Finance Secretary Deputy Committee alang itu aphan alang itu against FIRPC panep lo patumi bangke, lasi niltum karbinachali asongin bangke pinrem lo condemn lo alang itu aphan unti ke prapen unconditionally pen alang do han kapajak pon eji aphan mate bina sorte pen alang itu aphan kapajak pon eji aphan si CM Dr. Dorian Lohang phan seme chuning rilo lapen EM Omorsin tiso phan me chuning rilo athema niltum ka binochali asong tum bangke khe farman lori farman na kisong mo mangong lo lasi nilitum kar bilochali asong tum jongsi khay aparman konat ne ala tum ke kleme dam ke chokchi long rote nil tum ke jong dun mate nil tum ke pakeng dun ke nil tum kar bilochali asong tum bangke nil tum asailo nil tum bangke la ke jong dun po lasi non ala itu aphan labangso postering kakuri penchotsi alang itu aphan hemkang sam kepeng bangke ningduk lo lalu lasi alang itu aphan unti ke prapen unconditionally pen kepajak penjipan bina sorte pen alang itu aphan kepajak penjipan bangsi culing rile thode thorlo lasi alang itu aphan unti ke prapen jongsi pajak konpi pulo tante nil dukar bilochali asong hin pen abang democratically weapon jesong ponang kok lalu lasi alang itu non labangso karbinglong Thomas Council kedamtang ningkan po semi BJP asorkar cari lo lapen aku non da ningkan po permanta ningkan sikip plan lo lasi alang itu labangso 4 lane dat doboka pen Dimapur labangso aja keding labangso from Priya Towar compensation alam ki bangke jurun e plan on eson si theklong lasi nilitum kar bilochali asong hin pen kipudunji abangalalo nalitum jongsi ala nitum kecelong nja compensation atangka pulote nalitum hin pen kupi polo pinian ni tapi pon theke de harada section lason sido section isi hini ba lason sido polo lasi ala nitum kecelong nji hala longle beneficiary tum kecelong nja atangka bangke nalitum jongsi ala tu aphan pakliar pon et pi pon et bosonte nilitum ta nanga pudunji nilitum ta nanga hiji tunji alamakam masya bedeji lasi
lasi labangso laki nilitung ka bidocal ya song pendet kali lapen aka break asong atum usame labangso alama bangke asyang tong bang bibom lasi alam itu apaan usame labangso beneficiary lalang tu compensation kecilong lagi along lagi cepatam hiti long lagi cepatam dunang kumana ka hime hiti long lagi cepatam dunang alam itu laki kecilong lagi arondo alam tu compensation kecilong lagi arondo lasi labangso compensation kecilong lagi aron kecilong alam itu apaan compensation untuk ke praben pipon kecilong le atunda dupilan piniani lasi alam itu apaan ki pike pajir pun aji pada bangsi Curing rilo. Lasi labangso four lane along judul ni playing on labangso compensation pada beneficiaries cuma kipit hek labangso alam ki bangke non hek non reka lilo anikan arjon si labangso alam ki bangke naklang bom si teklong. Lasi alam itu jasa pet KSA di polisi komite hin si alam itu labangso sai dengan nangklem bom bang lo. Lasi alam itu labangso afolen atangka lagi cupang lim atum labangso kecupang lim aputhat laso ajoine asyang tong kecibilu na joine si alam itu aphan kene pengnang pon hemkang samke beng bangke ningduk lo lasi tuning rile thode thobo CM Dr. Duriam Loha aphan usame lapen land and revenue EM Omor Siti Soke hai aphan usame lasi alam itu aphan alam itu da family do lasi ini tum karbijan mate alai hijana mohon angdong si munco lasi kupia posi laisi ang tong cipilo pulo tangte alam tum against case people paner po hem kang sampai po lahilo mo ini tum karbia anglong ka development ke lasi lapu kali jana ji Umur si kiso ke hai besame lasi nilina itu apaan cungi nilai thora lo ake hai yem umur si kiso lenen revenue lapen manpeng itu CM Dr. Duriam Lohan apaan besame alam itu apaan unti ke prapen unconditionally pen alam itu apaan kapal job ponji kilu ponji apaan si nilai tukar bilu cari song hin pen apaan ke apil lo cungi lo lasi ke bang jilani bangke alam itu apaan pajok pompi alam itu apaan yang si lo pompi pulote niltum kabino cari song hin pen niltum democratically wepen sampai niltum jesong ponangkok Kai kita kenang iksora birta kelang iglong versi aphan Malong News 24/7 YouTube channel subscribe iktha lapen bell icon ta ber iktha tum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da ka birta